Mae hwn yn enghraifft arall o'r buddsoddiad i ni'n wneud ar draws Gymru mwyn adnewyddu yn ysgolion ni, ac wrth gwrs ni wedi rhoi 10 miliwn o fuddsoddiad mewn i'r ysgol hyn, ac wrth gwrs mae Cyngor Sir Ddinbych wrth gwrs wedi dangos i hymrwymiad hefyd. Holl bwysig, mae yna darged ni o sicrhau bod yna filiwn o siaradwyr Cymraeg gyda ni erbyn canol y ganrif hyn. Newn ni ddim wneud hwnna heb bod yr adnoddau ar gael fel adeiladau newydd, ac wrth gwrs sicrhau bod mwy o bobl yn moyn cael addysg Gymraeg iddi plant o achos yr adnoddau sydd ar gael. Dwi'n teimlo mor freintiedig a dwi'n andros o falch o beth sydd gennym ni yma yn Ysgol Glan Clwyd. Mae o yn rhoi neges yn glir yn dydy'n disgyblion ni bod addysg yn bwysig ac yn fwy pwysig na hynny bod addysg Gymraeg yn bwysig hefyd. Mae'n amazing i ddweud gwir. I weld y lle fel mae o, dwi'n cofio fo cyn i'r estyniad a'r gwahaniaeth yma wedi wneud. Mae'r plant yma mynd i cael cyfleoedd bod ni ddim yn gallu cael pan ni'n blentyn. Ac os ydym ni'n byw yn yr ardal yma, yn Llanelwy, y Ryl, y Glannau, fama bys ni eisiau mhlant i ddod, oherwydd mae'r cyflesterau yma'n arbennig iddyn nhw.